Yaꞈ puiˉ aˉ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh caˬ shaˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 13 te leh 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 13 te leh 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ lawn Peˍtruˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Yeˍsuˆ lehˬ Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ na nyi ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ a shu hpehꞈ ve tehꞈ shu k'oˆ ve le. Yawˇ hui lehˬ, Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Eˇliˇyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ Yeˍraˍmiˆ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ a shu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ a shu le k'oˆ ve awˬ lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ geh yehˬ k'a yaˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ aˬ laˇ k'oˆ na k'o, shiˍ aˬ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ a nyi k'oˆ k'o maˇ k'oˆ puiˉ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve le. Maˇ shiˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ shiˍ ve. K'oˆ a nyi k'oˆ laˇ k'o maˇ k'oˆ puiˉ ve, maˇ k'oˆ puiˉ ve oˇ chi a htoꞈ ma pa taw le k'o, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ te leh ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteꞈ kuiˬ lo kanˉ g'a hteꞈ te ve teˇ yanˇ, Kawˍneˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cehˬ k'oˍ taˆ leh hawˇ ve, cehˬ k'oˍ taˆ leh hawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve saiˍ awˬ hk'aw lo ca hawˇ la ve, oˇ ve saˍ laꞈ hui a k'oˆ ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ oˇ ve a shu le nawˬ hui shaˍ laˇ k'oˆ ve, shaˍ k'oˆ ve ceˇ. A shu le k'oˆ a nyi k'oˆ leh ehˉ ehˉ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve le, Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve a mawˬ jaw a ve, yaꞈ hk'aˇ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ mawˬ jaw a ve, awˬ meh a maˇ shiˍ. Oˇ ve awˬ hk'aˇ leh maˇ meuˆ daꞈ leh maˇ shiˍ pa taw k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shiˍ laˇ k'oˆ na laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ tuˬ le? Yeˍsuˆ a shiˍ laˇ k'oˆ k'o, shiˍ a. Ngaˬ hui shiˍ a k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ehˍ, maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw Yaˇ hpu G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ yoˬ ehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ yawˇ yoˬ ehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve yawˇ a shu hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ a shu tehꞈ k'oˆ le, chaw daꞈ chaw kehˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ ve awˬ hoˉ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve saˍ laꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, prophet k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ nyi mawˬ ve hk'e le yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ g'a htaˇ, yawˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ ve. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ yoˬ, chaw yaˇ kaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ k'o Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ leh yawˇ ve bon maˍ hkawˇ ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ 100% hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. 100% 100 yaꞈ hkanˍ nuˇ hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ 100 hk'a biˇ, 100% hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ponˬ laˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ 13 shinˉ gaˬ naˆ 13 shinˉ awˬ hk'aw lo 13 bon maˍ hkawˇ 13 peuˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ tehꞈ tehꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve yaˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Naˍzaˍrehˆ venˇ lo awˬ tehˬ awˬ na chehˇ leh uiˍ la ve awˬ lawn, chaw tehˬ chaw na, chaw tehˬ tehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ aˉ taˍ-oˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn maˇ oˬ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo le, ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ yoˬ, ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve kaˇ g'uiˬ tuˇ yoˬ, ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yoˇhanˬ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ chi ve liꞈ shehˆ k'oˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ hk'a leh Yuˇdaꞈ mvuhˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chaw sheˍ awˬ meh keu htaˇ paw a ve, oˇ k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ awˬ co-e htaˇ paw la leh, Heˍroˆ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ awˬ co-e htaˇ, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ hk'awꞈ chehˇ ve leh yawˇ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve, yawˇ ve awˬ pa Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ hpehꞈ ve k'o, yawˇ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ chaw, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ bon hkawˇ taˍ maˍ laˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ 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 sheˍ leh, awˬ leh meuˇ ve yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ ve bon kanˉ chi hk'awꞈ shuiˉ tuˬ le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon hoˉ bon naˍ hpehꞈ ve Hpaˍriˍsehˇ hui, liꞈ hpu shiˍ paˍ hui, yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ, yawˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ ve awˬ leh meuˇ leh kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw oˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ laˇ-oˬ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ te-oˬ, chaw naˬ laiˉ g'aˇ kaꞈ gu na-oˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ hk'aˇ suh teˇ nyi le le chaw awˬ ha teˇ maˇ heˆ, awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ g'aꞈ yuˬ leh, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na chehˇ ve. Chi pa taw, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hkawˇ k'o myehˇ cheˬ maˍ pyaˆ mehˆ maˇ haˆ haˆ-e te leh, g'a g'aꞈ nyi chehˇ-oˬ ve, hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aˇ suh tiˉ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ awˬ liˇ chi mehˆ la tuˬ naˍ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ yawˇ htaꞈ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ venˇ hpawˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na nyi piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ yaꞈ k'aw k'ai-a leh, teˇ pawˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la k'o lehˬ, k'awꞈ yaꞈ la k'o, Saˍmaˍriˆ venˇ a, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ a hpanˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ loꞈ-e k'o, yawˇ ve awˬ leh meuˇ, yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na nyi ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ na nyi ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ a shu hpehꞈ ve tehꞈ shu k'oˆ ve le. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ a shu hpehꞈ ve tehꞈ shu k'oˆ ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ mehˆ shu a shu hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ mawˬ le, yawˇ maˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu a mehˆ shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ mawˬ le k'oˆ na htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ, Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ taˍ ve Yoˇhanˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Eˇliˇyaꞈ, nawˬ Eˇliˇyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve, maˇ heˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ a shaꞈ uiˍ leh tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ hk'e le hpehꞈ ve, Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve. Chi ve Peˍtruˆ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo, ngaˬ hui haꞈ yuˬ paˍ hkanˍ yuˬ paˍ hpawˇ lo lehˬ, Yaˇ hpu G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ leh yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˉ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ a shu hpehꞈ ve le, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, yawˇ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn k'awˇ maˬ cawˬ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 38 maˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ bon g'a maˍ piˇ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chaw paˇ oˇ paˇ lo awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai leh ngaˬ bon g'a caˇ maˍ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn g'a caˇ hto tuˬ sheˍ, g'a caˇ maˍ tuˬ sheˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn bon maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn bon maˍ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve, haw lo k'oˍ hk'aw cehˇ leh bon maˍ ve, yawˇ hk'aˇ suh chaw awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ toˇ a ve k'oˆ ve chaw, bon maˍ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve, anˇ tuˬ mawˬ gaˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve, a naˍ na-e gaˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve, caˇ tuˬ caˇ gaˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve, venˇbaˆ g'aꞈ taˍ toˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui hk'e ve teˇ moˍ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw bon maˍ puiˉ jaˇ ve chaw awˬ lawn k'o, yawˇ maˍ peuˬ a k'o, yawˇ maˍ ve hk'e le shu maˇ maˍ jaw ve pa taw g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve bon, yawˇ bon maˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ ceuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yoˇnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi leh teˇ sha g'uˇ g'a caw toˇ ve Niˇzaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ tiˉ yoˬ. 40 nyi peuˬ k'o G'uiˬsha lehˬ venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. 40 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve bon maˍ hkawˇ chi ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Niˇneˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ Yoˇnaˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve bon maˍ paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 41, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi htaˇ Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hui lehˬ, chaw chi teˇ co geh teˇ geh tu la leh, chaw chi teˇ co htaꞈ suhˉ taˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇnaˆ bon maˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Nyi loˬ, choˬ kaˬ lo Yoˇnaˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve naˉ, Yoˇnaˆ bon maˍ ve pa taw Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yoˇnaˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve bon maˍ paˍ ngaˬ teˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ chehˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ na tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma shawˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ shehˍ hpaˇ bon maˍ paˍ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 57 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 57, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ uiˍ la kuiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi gaˬ oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 57 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve anˇ tuˬ te ve chaw naˬ gu na-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ laꞈ shaˉ maˇ yaˇ paˍ maˇ heˆ laˇ? Yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ meh ve maˇ heˆ laˇ? Yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ Yaˍkoˆ, Yoˇsehꞈ, Siˉmonˍ, Yuˇdaꞈ hui maˇ heˆ laˇ? Yawˇ ve awˬ nyi ma hk'a peu-eˬ htawˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ? Hk'e te leh, chaw chi hpaˇ lehˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ lo g'a ve le tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a. Cawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve prophet kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Prophet teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ uiˍ la kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve anˇ tuˬ te ve Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, prophet ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ prophet te ve, prophet hpehꞈ ve chi ve aˬ htoꞈ ma ve le. Prophet k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ veu laˇ leh chaw yaˇ htaꞈ hto piˇ ve, chaw yaˇ te chehˇ ve maˇ cawˇ mehˍ chi ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh hteˇ k'oˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ chaw yaˇ shiˍ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ htaꞈ hto piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha hto laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Prophet teˇ g'aˇ lehˬ, te chehˇ ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ ceuˬ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ sheˍ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e prophet, prophet saˍ laꞈ lonˉ chi prophet hpehꞈ mehˍ, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ puiˉ mehˍ k'oˆ ve, prophet chi hk'e le ve prophet k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to prophet hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ to pui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, yaw piˇ, maˍ piˇ, hteˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ tcuh laˇ ve htaꞈ yaw ve prophet hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a shuˍ shuˍ, deˬ zuhꞈ maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo ca k'oˆ chehˇ ve prophet maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to G'uiˬsha tcuh peu laˇ taˍ ve prophet tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 5 maˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ chehˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Aˉ po k'o shehˆ shiˍ te tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ pon teˇ shiˍ, Moˉseˍ awˬ pon teˇ shiˍ leh Eˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ shiˍ te tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo Jawˇmawˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o အရှင်ဘုရား k'oˆ ve, awˬ tehˬ na Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ oˇ teˇ oˇ awˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ Jawˇmawˇ-oˬ maˇ heˆ, Raˍbiˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Raˍbiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ Raˍbiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍbiˆ k'oˆ ve chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Moˉseˍ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ nawˬ awˬ nehˆ hk'a peu-eˬ na g'a leh shiˍ ve, shiˍ leh k'oˆ maˍ g'a ve, hto maˍ g'a ve chi hk'e ve htaꞈ Raˍbiˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Raˍbiˆ k'oˆ ve a laˇ k'o awˬ hk'aw leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hk'e ceh, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e ceh maˇ heˆ naˉ, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a leh k'oˆ maˍ leh shiˍ laˇ g'a ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw k'o Eˇzaˍraˆ le, Eˇzaˍraˆ chaw Liꞈ hpu shiˍ paˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ na g'a ve shiˍ jaˇ ve ပညာရှင် ကျမ်းတတ်ပုဂ္ဂိုလ်, Liꞈ hpu a caˉ daꞈ leh k'o hk'a dehꞈ awˬ nawˬ nehˆ shiˍ ve, chi hk'e ve htaˇ Raˍbiˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh yawˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'o nawˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve lehˬ Raˍbiˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kuˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve saˍ laꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ a laˇ k'o, shiˍ jaˇ-oˬ ve, puiˉ jaˇ-oˬ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ a laˇ k'o, Liꞈ hpu a caˉ daꞈ leh hk'a leh shiˍ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ Raˍbiˆ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, tawˇ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ ve htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ ca heˆ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve. Chi pa taw naˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, naˬ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to gu na-e piˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le, saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ le taˍ maˉ dawˬ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ shiˍ ve, cheuˬ ve, saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yawˇ kaꞈ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a k'ai ve chaw naˬ, 38 hk'awꞈ naˬ ve, 18 hk'awꞈ naˬ ve, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve, mehˆ cuˉ ve, pawꞈ hpeuˆ ve, neˇ geh ve, k'aˍ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve, awˬ leh meuˇ k'o suh-oˬ ve, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ gu na-e piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ, taˍ maˉ dawˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 35 leh 45 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 35 leh 45 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ daꞈ ve mui hk'awˇ lawˬ ve, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ, yaˇ ceˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ ve awˬ e Saˍloˍmeˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh ca k'oˆ la ve, Htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ huiˉ maˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ ve le tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a htaˇ, nawˬ laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ mui tcuh laˇ-oˆ tehꞈ. Yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ-a ve awˬ laꞈ g'awˇ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi jawˇmawˇ hpehꞈ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ laˇ k'o, teˇ g'aˇ awˬ laꞈ sha paˉ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˉ-oˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ leh ca k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ nehˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve, loˍ ve nawˬ huiˉ nehˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ a shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ mehˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve hteˇ k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ awˬ ceˬ paˍ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ tuˬ nawˬ hui awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ kaꞈ tsuhˇ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ na yuˬ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve naˆ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo g'a nyi. G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ vawˆ taˍ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, suh htaˇ hk'a gaˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Awˬ ceˬ hk'a shuˍ yawˇ te ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ heˆ ve, awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ heˆ ve, awˬ hoˉ tiˉ te gaˇ ve, awˬ hoˉ heˆ ve tiˉ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hoˉ maˇ te, awˬ ceˬ te ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ hkawˇ k'o le, ခေါင်းဆောင် မြှင့်တင်ရေး သင်တန်း, ခေါင်းဆောင် သင်တန်း, awˬ hoˉ သင်တန်း, awˬ hoˉ သင်တန်း cawˬ ve hk'e le, awˬ ceˬ te tuˬ ve သင်တန်း kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ oˬ ve henˇ cawˇ ve law. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ ceˬ kaꞈ yawˇ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceˬ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shaˍ laꞈ awˬ hoˉ te tuˬ ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ uˉ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ tuˬ loˍ ve g'a mawˬ ve. 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 16 maˬ teˇ maˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ. Ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai taˍ ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ k'o lo mehˉ k'ai ve, mehˉ k'ai k'o, htoꞈ ma mehˉ k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve le. Mehˉ k'ai ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ awˬ lawn, mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Mehˉ ve k'oˆ ve chaw chehˇ kuiˬ yaꞈ e ve, mehˉ ve k'oˆ ve chaw dawˇ law kuiˬ yaꞈ e leh maˇ heˆ heˆ te k'ai chehˇ ve, mehˉ ve k'oˆ ve chaw mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ kanˇ toˇ leh koˇ lehˬ meuˇ te chehˇ ve teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ mehˉ k'ai taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ caweh ve, dawˇ law kuiˬ maˇ caweh caweh te leh kanˉ te chehˇ ve, leh awˬ hk'aw leh koˇ lehˬ meuˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˉ a ve hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ cawˇ tuˬ, dawˇ law kuiˬ yaꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ te leh koˇ lehˬ meuˇ te kanˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ loˍ sheˍ ve ceh ceh, hk'a peu-eˬ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ ehˉ maˇ k'oˆ, awˬ maiˉ ehˉ maˇ k'oˆ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ mehˉ k'ai taˍ. Hk'e te leh, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ te leh shu kaꞈ maˇ te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ i ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ te leh shu kaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ kehˉ nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ ve k'o, nawˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e taˍ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ tuˬ laˬ ve, na yuˬ leh te tuˬ laˬ ve, na yuˬ leh te ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ceˇ. Maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o i jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ taˇ te k'oˆ ve aꞈ, caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve aꞈ, mehˆ shiˍ ceh nyi leh nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ ve ceh kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ beuꞈ ve ceh kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, shinˉ nyi htaꞈ, shinˉ nyi lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haw tiꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw shinˉ nyi htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ htaꞈ yuˬ tiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, chaw yaˇ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ paˍ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ tiꞈ hk'a peu-eˬ biˇ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ maˬ teˇ maˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 45 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ a shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ, a shaꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'awˇ maˬ teˇ maˬ le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 55 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 55. Yeˍsuˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui awˬ nu teˇ hk'aˆ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw kaˬ lo ngaˬ neˬ maˇ ve Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chi deˇ piˇ ve yoˬ. Chi a shu htaꞈ deˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ naw paˇ lo k'awꞈ caˉ g'aw nyi k'o shiˍ ve le. Mvuhˇ naw ma lo yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ neˇ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, yawˇ awˬ pon gu taˍ tuˬ Saˍmaˍriˆ chaw hui ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve pa taw, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ chi htaꞈ g'a mawˬ taˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh yawˇ hui htaꞈ toꞈ baˬ tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, yawˇ a shu hpehꞈ ve le awˬ lawn na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkanˍ suh tuˬ awˬ pon Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo laˬ htaˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ve, chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'ai tuˬ tehꞈ shiˍ a pa taw, Saˍmaˍriˆ chaw maˇ haꞈ yuˬ, maˇ haꞈ yuˬ piˇ pa taw, beuꞈ jaˇ leh Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le. Eˇliˇyaꞈ awˬ co htaˇ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ ve hk'e le, aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ tcuh chi teˇ g'aꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ, chi hk'e k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ awˬ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ mehˆ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve, nyi maˇ Laˇ huˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ deˇ ve ceh tiˉ k'oˆ a ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ oˇ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve, nuˉ nehˬ chi hk'e taˇ k'oˆ. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ ce leh toꞈ baˬ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ g'a htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve, nawˬ chi hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ leh deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ awˬ to, yawˇ ve yaw ve tawˇ hkawˇ leh yawˇ maˍ ve bon hkawˇ, yawˇ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo leh yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve bon maˍ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve Raˍbiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw naˬ htaꞈ gu na g'a ve saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ awˬ pon awˬ ceˬ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve yaw ve yawˇ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve mehˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'oˆ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ jaˇ ve, chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve chi hk'e le ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ te g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ puiˉ awˬ pon bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e hpehꞈ ve yaꞈ la ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a tuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Chi ve htaꞈ g'aꞈ te htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ ve shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ bon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve naˍ baˆ teˇ, yaꞈ shi g'aw k'ai ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 leh 27 awˬ hk'aw lo, yehˬ te ve awˬ hkuiˉ peuˬ nyiˇ ceuˬ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve yawˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ yawˇ hk'aˬ ma aˬ maˆ hkanˍ chehˇ piˇ le. Yawˇ ve aˬ maˆ hkanˍ ve chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ aˬ maˆ hkanˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ warranty piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi a yeˆ uiˍ jaˇ. Aˉ suhˆ nyi mvuhˇ goˇ aˬ miˍ maˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo ve solar battery, solar te leh battery aˬ miˍ yehˇ ve, aˬ suhˆ nyi chiˆ jaˇ teˇ hkui gaˬ leh battery maˇ daꞈ-o, maˇ daꞈ-o pa taw, ca k'awꞈ pa la tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ aˬ maˆ hkanˍ ve, teˇ hk'awꞈ warranty piˇ laˇ ve pa taw, awˬ piˍ maˇ daꞈ paˍ yuˬ k'oꞈ e leh, awˬ suhˉ saiˉ ca k'awꞈ teh la ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ aˬ maˆ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ te ve k'oˆ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ te paˍ shuˍ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ hpuˇ tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ haw meuˇ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve k'oˆ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'o mvuhˇ hpeꞈ lo ce la ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ ce la ve. Yaꞈ nyi Covid 19 hk'e k'o ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a. Gaˬ la k'oˆ leh ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le hpehꞈ ve, mvuhˇ haw meuˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ ve chi awˬ paˇ awˬ kui lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ peh jaˇ, caˇ kuiˬ k'ai kuiˬ peh jaˇ, chi ve awˬ paˇ awˬ kui lo laˬ ve mvuhˇ haw meuˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve k'o, chaw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw te leh heuˆ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, sheˉ lai ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ a maˆ hkanˍ chehˇ hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Chi pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh laˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, yawˇ ve awˬ bon leh ngaˬ hui maˇ caˇ daꞈ ngaˬ hui k'aw lo gaˬ la tuˬ maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ caˇ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Hto kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naˍ baꞈ teˇ teh cawˇ ve, nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a shu le? Aˬ htoꞈ ma ve le? A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˆ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ, Choˬ kaˬ lo a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve a shaꞈ g'a caˇ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw, a shu yawˇ ve awˬ pa e hkawˇ tiˉ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ maˇ na ve, a shu yawˇ miˇ yaˇ awˬ pon tiˉ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon tiˉ dawˇ nyi leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve, leh a shu yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a tuˬ, ngaˬ hui lehˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo teh maˇ hpehꞈ. Naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a teh ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, yawˇ dawˇ cawˇ tuˬ, yawˇ nyi ma cawˇ tuˬ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ la ve awˬ lawn k'o, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ pa awˬ e geh kaꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma geh kaꞈ laˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh kaꞈ laˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi geh kaꞈ laˬ ve, a shu yawˇ awˬ to geh kaꞈ gaˬ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ baˬ, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ te, ngaˬ ve a loˍ te laˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve a loˍ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, pa ngaˬ e awˬ pon, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ awˬ pon, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi awˬ pon, ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve chi cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ hk'a biˇ g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ naˍ baꞈ nyiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ naˍ baꞈ teˇ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teh puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawˉ ca k'o, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ lawˉ ca tuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ haˆ, maˇ k'oˆ tawˆ haˆ, yaꞈ taw ve, chi hk'e k'oˆ maˇ na dawˇ ve teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ yaꞈ taw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ yaꞈ maˇ taw ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ yaꞈ maˇ taw ve chaw, mehˆ hpfuhˇ maˇ haw ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'oˆ haˆ ve, yaw haˆ ve, chiˇ aꞈ haˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chehˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma law le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ laˇ ve tiˉ na tuˬ yoˬ. Yawˇ ve a loˍ htaꞈ teˇ g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ cawˬ htaˇ hehꞈ ceh tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ-a laˇ? Yeˍsuˆ meh a shu le tehꞈ na nyi laˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-e ne, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ-e ne, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve chi awˬ, ယေဘုယျ naˉ ne general စံ jaˇ ve ယေဘုယျ awˬ hk'oˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ gaˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˬ leh shiˍ-a ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a gaˬ hk'a leh jawˬ leh shiˍ-a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha pa sehˆ hk'a biˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ chaw yaˇ tehˬ tehˬ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ ve haˍ kuiˬ ngaˬ ve loˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ na laˇ, yawˇ na g'a ve, yawˇ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha peu laˇ ve prophet kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ venˇbaˆ te leh ngaˬ venˇbaˆ hk'aw k'a htaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Ngaˬ mehˉ k'ai htaˇ ngaˬ ca yuˬ leh ngaˬ ca mawˬ tcuh laˇ ve kaꞈ yawˇ yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hpehꞈ ve teˇ hpawˇ lo maˇ heˆ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'a biˇ te leh haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmoˉraˍnaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ Polycarp k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ, a shaꞈ kaꞈ 86 hpaˇ-oˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ teˇ pawehˬ chiˇ baˬ. Oˇ hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ tiˇ pehˍ k'o, yawˇ a htoꞈ ma k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ bon kanˉ te kuiˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ meuˆ daꞈ leh hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ ve a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ tawˇ naˬ shaˉ naˬ kaꞈ maˇ yaw, tawˇ tcuhˇ shaˉ tcuhˇ maˇ yaw, naˬ tuˬ maˇ te laˇ. Ngaˬ awˬ pon kaꞈ a shaꞈ taˇ leh ngaˬ awˬ pon kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ to aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw ve hk'e le yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Kaˇ jaw ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ mawˬ oˇ leh awˬ hk'oˆ k'oˆ ceh shiˍ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Peˍtruˆ hk'a dehꞈ dehꞈ jawˬ leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la piˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.